Il était une fois, dans le prospère royaume d'Amo, un roi nommé Ono, connu pour sa noblesse et son impartialité dans ses jugements. Mais une erreur commise des années auparavant, un incident qu'il avait déjà oublié, allait bientôt ressurgir. Une malédiction, prononcée lorsqu'il était beaucoup plus jeune, commença à affecter sa fille bien-aimée, la princesse. Un soir fatidique, alors que le roi Ono croisait le chemin d'une vieille mendiante, ses vêtements en lambeaux trahissaient les épreuves qu'elle avait endurées. D'une main tremblante, elle tendit la main vers le roi, espérant un geste de compassion. Mais au lieu de lui offrir son aide, les mots du roi Ono tranchèrent le silence comme une lame. « Est-ce pour cela que tu sembles à moitié nu ? Même dans la pauvreté, on doit maintenir une apparence de dignité. Hors de ma vue, et ne me dérange plus. » Le cœur lourd, la mendiante, déçue et en colère, prononça une malédiction. « Je te maudis aujourd'hui, roi Ono. Ta fille deviendra une femme, mais quoi qu'elle porte, peu importe comment elle couvrira son corps pour paraître décente, elle semblera toujours à moitié nue aux yeux des gens. Cela apportera la honte sur ton trône, et ton règne sera souvenu comme une disgrâce. » Le roi ne prit pas la malédiction au sérieux, la considérant comme les divagations d'une folle. Il écarta les paroles de la mendiante, ignorant la gravité de son erreur. Mais la graine de la malédiction avait été plantée, destinée à prendre racine et à s'épanouir dans le destin de sa fille. Les années passèrent, et la princesse grandit pour devenir une femme. La malédiction de la mendiante se manifesta de manière inimaginable, jetant une ombre sur le royaume et apportant la disgrâce sur le trône. Malgré les plus beaux vêtements et les tenues les plus élégantes, la princesse semblait toujours à moitié nue aux yeux des autres, peu importe à quel point elle s'habillait modestement. La malédiction persistait, projetant une ombre de honte sur chacun de ses pas. Lorsqu'elle parcourait les rues du royaume, vêtue de manière décente et élégante, les gens la regardaient avec mépris, ne voyant qu'une princesse à moitié nue au lieu d'une femme bien habillée. Les murmures et les regards la suivaient comme un nuage sombre. Bien qu'elle souhaitât être vue pour ce qu'elle était vraiment, elle confia « Je n'ai jamais voulu cela. Je voulais seulement qu'on me voie telle que je suis, pas comme un reflet déformé de moi-même. » Un jour, un prince d'un royaume lointain arriva pour demander sa main en mariage. Le royaume d'Amo était en effervescence, plein d'anticipation et d'excitation. La princesse se para de ses plus beaux vêtements, le cœur battant d'espoir et de rêve d'un avenir rempli d'amour et de bonheur. Mais lorsqu'elle s'avança pour accueillir son prétendant, sa joie se transforma en chagrin. Elle vit la déception sur son visage. Malgré son élégance et sa modestie, les yeux du prince, trompé par la malédiction, ne voyaient qu'une illusion déformée. Le cœur lourd, le prince se tourna vers le roi Ono, accusateur. « Majesté, j'espérais trouver une princesse digne de mon rang, mais je suis accueilli par une femme qui semble à moitié nue. Comment pourrais-je confier mon avenir à quelqu'un qui manque de grâce et de dignité royale ?» Le cœur du roi Ono s'effondra face à ces mots. Comment pouvait-il convaincre le prince de la vérité alors que même ses propres yeux le trahissaient ? Avec un soupir profond, il tenta d'expliquer la situation, racontant la malédiction qui frappait sa fille et l'injustice qu'elle subissait. Mais le prince, aveuglé par ses propres perceptions, resta inflexible et refusa de croire le roi. Avec le cœur brisé et les larmes aux yeux, la princesse regarda le prince partir, ses rêves d'amour et de bonheur brisés par la cruauté du destin. Seule et le cœur brisé, elle pleura l'avenir qu'elle avait espéré mais qu'elle ne pourrait jamais avoir. Pourtant, au milieu de la douleur et du chagrin, la princesse trouva du réconfort dans l'amour indéfectible de son père. Elle se confia à lui, et le roi Ono murmura des mots de réconfort et d'assurance. « Ma chère princesse, tu es bien plus que ce que les autres perçoivent. Bien que le monde te voie à travers un voile d'incompréhension, sache que je te vois pour la femme belle et digne que tu es. » La princesse puisa de la force dans l'amour indéfectible de son père et dans la certitude qu'elle n'était pas seule dans son combat, même si son père était la cause de son existence maudite. Condamnée à vivre sous le poids de la faute de son père, cela ne pouvait jamais diminuer l'amour qui les unissait ni la résilience qui brillait dans son âme. Désespéré de briser la malédiction et d'épargner à sa fille une vie de ridicule, le roi partit à la recherche de la mendiante, espérant implorer sa clémence et son pardon. Mais la mendiante était introuvable. Il rassembla le peuple d'Amo et s'adressa à eux. « Mes chers citoyens, j'ai appris que certains parmi vous ont jugé ma fille bien-aimée, la princesse. Mais je me tiens devant vous aujourd'hui pour dissiper les mensonges et les malentendus qui ont obscurci votre perception. La princesse n'est pas coupable d'immodestie, mais plutôt victime d'une malédiction hors de son contrôle.
Il raconta sa rencontre avec la vieille mendiante et implora son peuple de partir à sa recherche. Les jours se transformèrent en semaines, et des jeunes revinrent avec la nouvelle que la mendiante était morte et enterrée des années auparavant. Déçu, le roi les exhorta à chercher sa tombe. Ils cherchèrent pendant des jours, en vain. Un jeune garçon s'approcha alors du roi et dit « Je sais où repose la mendiante ». Il guida le roi jusqu'au lieu de repos final de la mendiante. Reconnaissant, le roi entreprit un voyage avec sa fille et quelques chefs de cabinet jusqu'à la tombe de la mendiante. À leur arrivée, la princesse, en larmes, s'agenouilla devant la tombe et implora le pardon et la libération de la malédiction. Les chefs de cabinet se joignirent à elle, et le roi plaida « Pardonne-moi, chère âme, pour la douleur et les souffrances que je t'ai causées. Je ne cherche que la rédemption et la chance de réparer les torts du passé. Pardonne-moi pour le bien de ma fille bien-aimée, qui souffre pour quelque chose dont elle n'est pas responsable. Je suis profondément désolée. » Dans une attente tremblante, une douce brise agita l'air, portant avec elle le parfum sucré des fleurs et la promesse du pardon. Le souffle retenu, ils regardèrent la terre sous la tombe commencer à bouger et à trembler. La malédiction se dissipa sous leurs yeux, comme un fil retiré du tissu du destin. Dans un moment de clarté radieuse, la malédiction fut levée. Ensemble, ils quittèrent le cimetière, le cœur du roi allégé par le fardeau de la culpabilité enfin levé. À leur retour au palais, une paix profonde s'installa sur le royaume, et une célébration joyeuse emplit Amo. Le roi Ono ouvrit les portes du palais à tous ceux qui souhaitaient participer aux festivités. L'air vibrait de musique et de rire, les rues grouillaient de foules jubilantes, réunies pour célébrer la libération de la princesse de la malédiction qui l'avait tourmentée si longtemps. Au milieu des festivités, la nouvelle de la libération de la princesse parvint aux oreilles du prince qui l'avait autrefois rejetée. Le cœur lourd de regrets et désirant une réconciliation, il se rendit au palais, déterminé à demander pardon et à réparer la fracture qui les avait séparés. Lorsque la princesse apparut, resplendissante dans sa tenue royale et rayonnante d'une joie nouvelle, le prince s'agenouilla devant elle, les yeux pleins de remords et d'humilité. Il dit « Pardonne-moi, chère princesse, pour l'aveuglement de mon jugement et la cruauté de mes paroles. Je vois maintenant l'erreur de mes actes et la beauté qui a toujours résidé dans ton âme. » Touchée par sa sincérité et émue par la profondeur de son repentir, son cœur débordant de compassion et de grâce, elle répondit « Je te pardonne, mon cher prince », murmura-t-elle, la voix pleine de chaleur et de compréhension. Elle poursuivit « Laissons le passé derrière nous et embrassons la promesse d'un avenir rempli d'amour et d'harmonie. » Et ainsi, au milieu des acclamations de leurs sujets joyeux et des bénédictions du roi Ono, le prince et la princesse s'unirent par le mariage. Leur union témoignait du pouvoir transformateur du pardon et de la force durable de l'amour. Ensemble, ils entamèrent un nouveau chapitre de leur vie.